Adada aŵa ŵakapa mankhwala ni Miracle ku chipata, ndipo mankhwala yawo ŵakapa kuti ŵabenge ndarama za ŵanyawo. Ndipo adada aŵa ŵati ŵatora mankhwala yara, ŵati ŵapulika kuti kukwiza simbi ya moto, ŵakamba kujifumba kuti kani zamuchita uli, ndipo zamovulika uli, ndipo sange nkhuŵapusikira, ŵanikanire kuti simbi ya moto kunipusikira kweni ine nkhaŵako chara. Chifukwa wati watora kamphara kuti chithumwa ichi chamkubanga ndarama, ndipo iwo wakamupa wakafuma ku chipata, kwali kukumbuka. Kuti kumbusikana dada. Wakamira Miracle wakaŵa pa katundu adada. Aninadi. Ndipo adada aŵa chithumwa icho wakapa ni Miracle para nkana ŵanikanire pano. Kumbusikana dada. Aya. Vikaŵako, ndipo viriko. Mwachifumbanga kuti kaine simbi ya moto, namjumpha apa pa sefa apa. Kaŵera, kaŵera mata. Changa, changa. Changa. Ndicho chifukwa nyengo zinyakhe ungayamba mbembe yambura kumara chifukwa ŵanthu kutolerana wose yayi. Para imwe mu nyumba mwinu mwatorana, mudelerana, not ukadelenge munthu wambura kumumanya yayi. Mwapulika dada? Chifukwa ine ndine munthu wa mayere ndine. Kuti nipange mayere pano, munganikhumba cha. Ine nkhupweteka. Kweni nthawi mumutowera apa na ulemu winu, nthena ine ningamuchitani na nkhaza cha. Kweni muwoli wako uyu, ningamuvinika ndende uleni. Chiheni nchiheni, chiwemi nchiwemi. Mwapulika dada? Kacherera ufiti pa iwe, kacherera ufiti pa iwe ungatemwe. So lino pano simbi ya moto mankhwala wayatora, wayasanga kuti ngaheni, yakumupani mbiri za ufiti mukati mwa chikaya. Lino pano ukora kuti mankhwala yara ungavurika uli iwe. Uyu kafumepo. Kalembeseni kufumanipo. Ati yapo pafwiti. Nanga tanoka. Ndanuko. Chabe, chabe. Simbi ya moto wasanga kuti mwadada mwana winu wakufwa makora chara mwabwe makora. Kweneso nyifwa ya mwana winu simbi ya moto wayiŵerenga kale. Mangodya yose umo yikapita mpaka wafwa simbi ya moto wayiŵerenge mwabwe makora. Kweni simbi ya moto wafotokoza kuti mwana winu wandarware chara mwabwe makora. Kweni siku ilo wakasangira nyifwa mwana winu wati wauka kuseni wakacherera kudimba mwabwe makora. Kuti nkhumpusikirani? Kuti nkhumpusikirani ŵapapi? Ndipo wati wacherera kudimba, zuŵa likukwera wakakumana na ŵanyakhe ŵakaphera kuti teti kamwe mowa mwabwe makora. Nimuwerengere ninge ulendo mwakendera. Kamera kala yamata. Simbi ya Moto pa ivo ŵafotokoza, mukati mwa imwe mukuwona kuti ŵakumupusikirani tu? Adada Simbi ya Moto wasanga mankhwala yaheni pakati pa khomo pinu, ndipo ayo mankhwala yakuzgoka, ndipo kazgokero kake yakuzgoka ŵachimbwi mwapula makora. Kweneso Simbi ya Moto kufotokoza kuti yara mankhwala ngaheni, lino pano Simbi ya Moto mubwerekeko. Muli na fumbo olo nkuti mbu? Fumbo palije. Iwe, pa icho mfotokoza nena fumbo? Fumbo palije. Ine ndine Simbi ya Moto, nkhumba chara kuti machero muzakambe kunikhalira khonde kuseri kwamba kuning'ora, ine nkhumba yayi. Mwapula makora. Imwe adada, usange pasi pa mtima winu mukuwona Simbi ya Moto wakumpusikani pano, kanani mfotokozereni. Sono pamare wake usange Simbi ya Moto wayasanga mankhwala yara, mukuwona kuti lino pano mungavwirika mbu, ndipo zina liheni la ufwiti lingamara mbu, pa siku la lino pano Simbi ya Moto wayasanga mankhwala. Mukuti mbu? Katolika? Ine so. Nkhukupusikira yayi. Kose, kose, kalikose kakuchitika. Chonga we, mathyaka. Chonga. Kalikose kakuchitika mukati mwa mayere, ine nkhukawona ndine, murika mayere ndine. Kweniso nkhukhumba chara kuti imwe na ine tikanganenge chifukwa lino nkhuwona kuti uyo wana kaheni ndiye ine nkhumuchonjora. Mwapula makora.